Mashabiki oye! Mashabiki oye! Bwana Junior, nemuda nemuda. Teko bayikwalirinde. Ebuku babanga kebunderangie. Ebuku babanga kebunderangie. Basani bane bagatema gunkanie. Basani bane bagatema gunkanie. Yamabira na rujinga yabeire karalesie. Yamabira na rujinga yabeire karalesie. Nanyane bitagu byaye konya byarire. Nanyane bitagu byaye konya byarire. Yazinginju injara konya bono yaleire. Yazinginju injara konya bono yaleire. Umutwe nigo yabuguretie unguru. Umutwe nigo yabuguretie unguru. Yituka yibi kazizi kimuyu bunyansiye. Yituka yibi kazizi kimuyu bunyansiye. Yabeire nsae kuri genta mari dadie. Yabeire nsae kuri genta mari dadie. Wawa Joni nyakiro, Robert nyakiro. Evans nyakiro, mwana Robinson nyakiro. Wana bami tuko nyamukiani. Nemuda tata. Yitigire ya unjukire ya bairo mubise. Yitigire ya unjukire ya bairo mubise. Tege kungakana kibonongo kore. Tege kungakana kibonongo kore. Yemizigo tukagerete bonera bulye. Yemizigo tukagerete bonera bulye. Tukamere iri guikabono nasinjire. Itukamere iri guikabono nasinjire. Yenya gukanga gerete ninje bwekangorere. Yenya gukanga gerete ninje bwekangorere. Enyorira basani bande bakorere. Enyorira basani bande bakorere. Ayitigire yayimukire yabairo njimboe. Ayitigire yayimukire yabairo njimboe. Nyana baga kawa cyane tekenyore. Nyana baga kawa cyane tekenyore. Wawa Evans Misinga Umamitwa FM Onyikwete ndugu yangu Amono mongina Sara Ilias Mwenyegetinge pake biriko Jibulioka nanyorira sebunde Jibulioka nanyorira sebunde Kagendete yebunde rabeli walie Kagendete yebunde rabeli walie Yemusajane jinga kichayura salye Yemusajane jinga kichayura salye Naindi nabira gwetani nabasaniye Naindi nabira gwetani nabasaniye Natumire jiburo kandigelie bunde Natumire jiburo kandigelie bunde Taliye yasigizi mundigelie yabogare Taliye yasigizi mundigelie yabogare Ebunda yabogare mesigo yanalire Ebunda yabogare mesigo yanalire Naindi guikubugi mabogenderere Naindi guikubugi mabogenderere Bugima bwe mesigo bono twanalire Ayo bugima bwe mesigo bono twanalire Naindi guikubugi mabogenderere Esae natu sisi nienga keye mwe Esae natu sisi nienga keye mwe Wawa Airini kerubo buwaka nyichieri Amonarona kerubo mungare Ekerenyo Yena ndugu yangu Nyongesa Nimekusalimia bwana Pokea salamu Masauri obiri Ngairinde tukurwa Kabika namo igabasani tokaronga yaya Ebunde ya jande kiri Kuli kuna kuhita ekerenyo Ekuna kochora masabo Ego chikuetu hoteli ya uterukende Nona masaba matoke Ono rende tukabika namo Akina chari siarasa Kuna renge chiamani ya ito na basani bande Yabo chochi ubuku Yabo sibiki bongo ye Ona basani abange yabo nyamaronge Wah Yabo mulisi aganera tukuruka nga Bunyanja Wami ntoka kiense Kairende tukurwe bunde yeto yakirangi Tomasi agatawayani mwatarangi Mwekoba homo iga Gato yake gago sinebe bunda bami Ya jandiki Umutwe nuri yabo mwiri yara iri bikuwa tombiyo
amaisa ali ajireire koraya tiga tuyakira ngiga tukayemuguri tugetueka musaja tugetueka abaria tukayeira ali sikimu y'omunyasi kwali ngobonge kabisa yamanyire kolisi tata yarizirie yaenenire tata yamanyire ko ngutu chinta cho wa ono namanyire ko sinyunga ine ani to tugatakana muntu tugatakana ngomba bakuru batebete nebunda gakiendete yera bari gwari nonya ni ndugu yane Isaac agwata masengenya oseka bakuguriga ine tata nyagoko kanyigwake bundirangi nabobire abana bamintu kurwaria kerenyo bagontainga yaya taria nyagwoka nonya ntutu bakarerorira echandegete kujisinda ruguru egoita lakini rende bono tari mang'ana nyagwoka nakoreta maya ende buna nakoreta maya nyasaye nansisenie obuya moringa natumire chipuroka morige yasigisi ogende yabogera tata matari mata okororege kurichibunde chiabogera mate njinarete mesigo ende goiko bogima bogenderere nyagwoka kendekere anyene mesigo njeranarire gwetweka ebitiro naikakirwana anyene chindo njengotambukande ninarete igo bona amang'ana amange nyagwoka nabeire omoremereria naboka ng'ana tagwatongirie taya omana konyora nĩ taya ya masakwe yari magabura abasani bane iyo bakũbũring'aine namaene kare bono Evarisi Nyagwachi yani Evarisi Nyagwachi nyang'au amona nĩikũracio nunda kadogo bana baminto nabere igo lakini ende muroche kera ikenga kinande nekoreta rwe bunda ero tokaiko yetona yo yetonete igakũra ukoyebebia emesigo egende echiro naende erageria abanto buya ebunda ero yabogere nokonyong'a emesigo nenarete onya na omwana ominto tebisia agontaing'a nabere igo omwana ominto Shemu Joel agoseka obugaka egwoka Steve Nyatika agotebeka yaya nere nagorete ngondi anine yamochi ekabotuo boye kabuna okogoro ariara gweka tata bunda yagutia ekaguti chinta chonyetare kumusaja mokoku aja kurigia basani bari mwambwatisia iga omwaka Justus Nyachiro Sang'ani agoseka otege nyegwoka nabobire omogaka John Kabinga ong'wenya erango yana mono mong'ina cheria amono omwana Evans ong'wenya Kabinga iyonga yani roteru bano minto tenga dioka chone siriki bongoya ekwete tata osani bwaitombo osusa aseng'encho ebunda kigekaro onyora ntonareti benandi makuri nyamaronge ekwete tata abana baminto uneevanisi egwoka atuya amo n'umuhanga natamokereo nari atuya nyaberi amo n'omong'ina Josephine Mungu kebagoteba ng'a tata kirwanda mokie notorabona omonchukuruso babo egekoba kebe negetabe ngechinkeba ichangebera omwana ominto Justus Isakongeri ekegogisonga abakorante ng'a tata ese nengong'u totogi muntu kieni bwana gose totogi mumura kieni togi amakora natusanira mukamo muru utaramorora tenga lioka Rwanda Junior anu baba